Koj Kab Yeeb txoj kev hlub 3,4. Nyob zoo kuv ib tsoom mloog txhua tus, hnub no kuv kuj tias muaj sij hawm yog li kuv yuav muab zaj me dab neeg Nkauj Kab Yeeb txoj kev hlub 3,4 coj los tham rau peb mloog ua ke nyob rau saum tshooj 90 saum no. Leej twg los txog tau ntawm no, yog koj yog ib tug nyiam txog kuv dab neeg thiab no los txhob hnov qab pab like thiab pab share rau kuv, thiab pab xa mus rau koj cov phooj ywg tau nrog mloog ua ke, txhawm rau qhov txhawb txhawb sij rau kuv, txhawm rau qhov tsis pub lawm lub sij hawm mus ntxiv ces kuv muab zaj me dab neeg ntu plaub tham pib xws li nram qab no. Ua tsaug ntau. Nyob rau hauv ib lub hav zoov loj loj tas zog xyoob ntoo ces ntsuab xiab mus puv qab roob kaum hav, nrog rau suab kab suab noog quaj zom pes zaws kho siab zim. Ua cas txawm pom ib khub hluas nkauj hluas nraug nkawd ob leeg os nyob rau hauv tsob hav pos ntoo vaj khaum loj loj tag zog. Tus hluas nkauj tsim tab tom rhaub rhaub tshuaj rau ntawm ntug cub, ho nyob li ntawm tus hluas nraug ntxim li nws raug mob sab heev. Tus hluas nkauj thiaj txawm muab tus hluas nraug tso pw rau ntawm ib sab ntug cub, es nws thiaj txawm los rhaub tshuaj rau tus hluas nraug haus lauj. Ob tug ntawm no ces txawm yog Paj Tawg Ntsha thiab Nraug Swm Feej nkawd xwb. Lub sij hawm ntawd Nraug Swm Feej os thiaj txawm hnov los ua cas nws ho pw rau hauv ib lub hav pos ntoo thaum twg lawm. Nraug Swm Feej os thiaj txawm phob phob nws tus kheej sawv los zaum, ua cas txawm hnov ib tug ntxhais hluas nkauj tsa suab hais tias, Ub tij laug, kuv twb hnov ntawm sav zoo li cas xwb, puas hnov muab koj qhov twg lawm thiab os? Nraug Swm Feej hnov dheev li no nws thiaj txawm tig kiag los saib ua cas nyob rau ntawm nws ib sab yog ib tug ntxhais hluas nkauj os, loj siab ntshua zoo nkauj rhib ntxim ntxim hlub tag zog. Ua cas tus ntxhais hluas nkauj no zoo li Nraug Swm Feej twb yuav paub thiab nws twb pom qhov twg dua lawm sub. Nraug Swm Feej os thiaj txawm teb tias, Kuv twb hnov ntawm mas, tus muam koj yog leej twg ua cas kuv ho nyob tau rau ntawm no thiab? Tus ntxhais hluas nkauj os thiaj txawm luag ntxhi thiab teb tias, Ua cas koj tsis nco qab lawm los? Twb yog koj raug mob sab sab es kuv thiaj coj koj los rau ntawm no xwb. Los yog li ces ua tsaug na qhov koj pab kuv. Li tus muam, kuv tsis tau nug koj, koj lub npe hu li cas thiab? Cas zoo li kuv twb yuav paub koj ua li wb puas tau sib paub dua ne? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj txawm luag ntxhi thiab teb tias, Koj sim saib zoo zoo seb koj puas tau paub kuv dua los mas. Nraug Swm Feej os txawm muab tus ntxhais hluas nkauj ntawd ntsia ntsia mus ntsia los, ua rau nws kuj nco tsis tau thiab nws kuj tias, Ab, zoo li kuv twb tau pom koj qhov twg lawm na, tab sis zoo li kuv nco tsis tshua zoo lawm. Koj cia qhia koj lub npe rau kuv kiag xwb mas yom. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj txawm luag ntxhi tias, Ob, kuv lub npe hu Paj Tawg Ntsha no. Paj Tawg Ntsha, ua cas lub npe no zoo li kuv twb tau hnov dua qhov twg lawm sub ne? Paj Tawg Ntsha os txawm luag luag thiab teb tias, Tej zaum wb sib ntsib hauv kev npau suav lawm pob, es koj thiaj hnov zoo li ntawd na. Nraug Swm Feej os kuj luag luag cia lawm thiab xwb. Lub sij hawm ntawd Nraug Swm Feej os thiaj txawm xuas kiag nws lub plab tsho, ua cas du lug lawm xwb tsis pom Nraug Swm Feej tus me nyuam nab lawm. Nraug Swm Feej os poob siab nthav, Ua, kuv tus me nyuam nab rau twg lawm? Nraug Swm Feej thiaj txawm xuas tsuag tsuag rau ub rau no los ua cas tsis pom li lauj. Paj Tawg Ntsha pom li ntawd, Paj Tawg Ntsha thiaj txawm nug tias, Tij laug, koj nrhiav dab tsi na? Nraug Swm Feej os thiaj txawm teb tias, Muam ntxawm, koj puas pom kuv tus me nyuam nab dawb thiab? Paj Tawg Ntsha txawm luag luag thiab hais tias, Kuv tsis pom as, koj tus me nyuam nab zoo li cas mas? Nraug Swm Feej kuj teb tias, Nws dawb dawb na, kuv muab tso hauv kuv plab tsho no xwb tiam sis ua cas tsis pom lawm tiag. Nraug Swm Feej txawm yaus tsuag tsuag rau ub rau no los ua cas tsis pom. Nraug Swm Feej thiaj txawm sawv tsees tab tom yuav mus nrhiav no, Paj Tawg Ntsha txawm tuav kiag Nraug Swm Feej sab tes thiab tias, Tij laug, koj yuav mus dab tsi na? Nraug Swm Feej kuj teb tias, Muam ntxawm, kuv yuav mus nrhiav kuv tus me nyuam nab xwb os. Paj Tawg Ntsha kuj hais ntxiv tias, Kav liam tij laug, txawm tias koj yuav mus nrhiav los ces koj yuav nrhiav tsis tau nws, ces kuv chawj txhob mus nrhiav lawm. Nraug Swm Feej yeej tsis kam li, Tsis tau muam ntxawm, kuv yuav tsum mus nrhiav kom tau nws xwb. Lub sij hawm ntawd Paj Tawg Ntsha ua tsis tau li cas, Paj Tawg Ntsha thiaj txawm hais tias, Tau lawm, yog li cas los koj yuav mus nrhiav kom tau nws xwb no ces kuv mam li qhia rau koj los tau, kuv paub tias nws nyob qhov twg los mas. Koj tus kheej tsis raug mob sab heev, kav tsij los zaum tso kuv mam li qhia rau koj. Thaum Paj Tawg Ntsha hais li no, Nraug Swm Feej lub siab thiaj mam li kaj zog. Paj Tawg Ntsha thiaj txawm tuav kiag Nraug Swm Feej sab tes, coj Nraug Swm Feej rov qab los zaum rau ntawm ntug cub. Nrog Swm Feej txawm ntsia tsuag tsuag ib ncig ntawd ua cas yeej tsis pom nyob rau qhov twg li na. Nrog Swm Feej thiaj txawm tig mus hais rau Paj Tais Ntsha tias, Mus ntxawm, koj hais li koj ua li kuv tus me nyuam nab nyob qhov twg tiag mas? Paj Tais Ntsha txawm luag luag ntxhi thiab hais tias, Tiag na, koj yeej tsis paub li los? Nrog Swm Feej txawm co co hau thiab hais tias, Kuv tsis paub a, koj hais li koj yog paub dab tsi no? Paj Tais Ntsha txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab hais tias, Koj saib kuv kom zoo zoo seb koj puas paub kuv yog leej twg mas. Thaum no Nrog Swm Feej mam muab Paj Tais Ntsha ua tib zoo saib, lwm yam mas tsis paub thiab tiam sis mas nyob rau ntawm Paj Tais Ntsha lub taub pliag os muaj ib lub paj uas yog ib lub cim liab ploog zoo li ib lub paj tawg ntsha, liab ploog tau zoo nkauj tshaj plaws li, zoo kiag li tus me nyuam nab dawb lub taub pliag thiab. Thaum no ua rau Nrog Swm Feej thiaj mam li ras dheev tau thiab tias, Koj, tsis yog koj yog? Paj Tais Ntsha thiaj txawm nco nco hau thiab tias, Yog kuv xwb mas, ua cas koj nim yuav tsis paub li na? Zoo li cas xwb, zaum no koj paub qhov tseeb lawm koj puas ceeb puas ntshai kuv thiab mas tij laug? Nrog Swm Feej txawm teb tias, Vim li cas tiag kuv thiaj yuav ceeb yuav ntshai koj mas? Ua cas thiaj tsis ntshai na, kuv twb yog ib tug tsiaj muaj taug txaus ntshai heev li hos, koj tsis ntshai cas kuv tom koj los? Nrog Swm Feej txawm luag luag thiab hais tias, Ua yog tias koj xav tom kuv tiag na, koj yuav cas cia txog lub sij hawm no yav tag los koj tsis muab kuv tom lawm es ua li cas xwb, ua cas koj lub neej mus li cas tiag? Koj puas kam qhia rau kuv thiab? Paj Tais Ntsha txawm los zaum ntua rau ntawm Nrog Swm Feej ib sab thiab hais tias, Hais txog rau ntawm kuv lub neej mas nws yog ib zaj dab neej uas ntev heev li, ces tej thaum muaj sij hawm kuv mam li qhia kuv lub neej thiab piav kuv lub neej rau koj na tij laug. Nrog Swm Feej kuj teb tias, Tau mas, yog lub sij hawm no koj tsis tsis tau muaj sij hawm qhia kuv los ces tej thaum koj xav qhia los koj mam qhia los puav leej tau mas. Nkawd ob leeg txawm sib tham luag ntxhi li ntawd nyob rau hauv tsob qab hav pos ntoo. Lub sij hawm ntawd Nrog Swm Feej txawm xav tias Nrog Swm Feej twb tuaj tau ntev thiab ces ntshe Nrog Swm Feej yuav rov qab ib tsam nws niam thiab nws txiv ho txhawj xeeb txog nws thiab. Tiam sis Paj Tais Ntsha txawm tsis kam, vim tias Nrog Swm Feej tus kheej tam sim no raug mob sab heev li. Yog tias nkawd mus, yog Nrog Swm Feej niam thiab txiv pom, ntshe nkawd ob tug laus yuav txhawj xeeb txog Nrog Swm Feej heev. Yog li nkawd cia li sau ntawm no kom Nrog Swm Feej tus kheej muaj zog thiab nws tus mob zoo yuav tu qab rau nkawd mus los mam li mus. Thaum Paj Tais Ntsha hais li no, Nrog Swm Feej mloog los kuj yog li Paj Tais Ntsha hais lawm thiab. Nrog Swm Feej thiaj txawm txiav txim siab nrog Paj Tais Ntsha thiab ua raws li Paj Tais Ntsha hais. Nkawd ob leeg thiaj txawm tau nyob ntawm lub hav pos ntoo ntawd so kho Nrog Swm Feej tus mob. Ua cas nyob rau hmo no Nrog Swm Feej nkawd los pw, Nrog Swm Feej txawm ua ib tug npau suav. Thaum no nyob rau hauv Nrog Swm Feej tus npau suav, Nrog Swm Feej tab tom los txog rau pog tim ntug zos, ntsia kiag mus rau pog tim Nrog Swm Feej lub tsev xwb, ua cas nplaim taws ces ntswj niab hov liab ploog pa taws nco auv niab rau pog saum ntuj xwb lauj. Nrog rau niam txiv laj mej pej xeem ces qw zom pes zaws. Thaum no Nrog Swm Feej poob siab nthav, Nrog Swm Feej thiaj txawm khiav sawv lam ceev ceev mus txog ntua rau tim Nrog Swm Feej niam thiab txiv lub tsev. Ua cas nplaim taws ces loj li loj hov, thiaj mus sab twg los yeej tsis pom qab yuav mus rau hauv lub tsev li lawm lauj. Nrog Swm Feej txawm quaj hu quaj hu nws niam thiab nws txiv. Ua cas Nrog Swm Feej niam thiab txiv ces tsuas hnov lub suab qw thiab hu Nrog Swm Feej lub npe yau zus yau zus yau zus hauv tsev tuaj lawm xwb lauj. Thaum no ua rau Nrog Swm Feej mob mob siab, nws txawm qw ib suab nrov nrov hu niam thiab nws txiv lub npe, ua rau Nrog Swm Feej tsim dheev hauv nws tus npau suav los rau saum yaj no. Ua rau Nrog Swm Feej tawm ib ce fws txog siav qhi xwb. Paj Tais Ntsha pom li no, Paj Tais Ntsha thiaj txawm tav zog los rau ntawm Nrog Swm Feej thiab tias, Tij laug, ua cas na, tsis yog koj npau suav phem los? Nrog Swm Feej thiaj txawm teb tias, Yog lawm mas ntxawm, ua cas kuv yuav hmo no kuv yuav ntaus ib tug kub hnyiab tsis zoo kiag li, ua rau kuv siab tsis kaj li, ntshe wb yuav tau mob mus lauj. Paj Tais Ntsha txawm tias, Tiam sis mas tij laug, koj tus kheej twb tsis tau muaj zog li ne. Nrog Swm Feej txawm tias, Kuv tsis ua li cas, ces wb mam mam mus tej zaum yuav tau thiab. Thaum no Paj Tais Ntsha thiaj txawm mus sau tsuag tsuag tau ib txhia taws, tau ib txhia tsau coj los zes rau ntug cub. Nkawd ob leeg thiaj txawm tau tes tsau ntawd maj mam maub. rov qab los mus rau pem tom Nrog Swm Feej lawv lub zos lawm lauj. Ua cas nyob rau zaum no Nrog Swm Feej lub siab ces ntxhov hnyo txhawj li txhawj nws niam thiab nws txiv lawm xwb. Nrog Swm Feej ces tsuas thov twj ywm rau nws lub siab tias thov kom nws niam thiab nws txiv tsis txhob ua li cas xwb lauj. Lawv ob leeg thiaj txawm tso siab ntso los rau tom Nrog Swm Feej niam thiab txiv lawv lub zos lawm lauj. Ua cas lub sij hawm thaum nkawd ob leeg los txog rau tom Nrog Swm Feej lub zos xwb, txhua niaj txhua zaus nkawd los ces pom niam txiv laj mej pej xeem nyob rau ub rau no sib tham los sam xauv npo. Tiam sis ua cas zaum no ces lub zos ntsiag twb to xwb lauj. Thaum no twb ua rau Nrog Swm Feej lub siab me ruj rwg lawm. Thaum no nkawd ob leeg thiaj txawm ncaj nraim mus rau tim Nrog Swm Feej lub tsev. Ua cas tej niam txiv laj mej pej xeem txawm tuaj nyob coob coob rau tid. Thaum lawv pom dheev Nrog Swm Feej xwb, lawv sawv daws thiaj txawm khiav sa lam tuaj rau ntawm Nrog Swm Feej thiab tias, Vuag, me tub, ua cas tav no koj mam li los tsuag tsuag, cia li pab koj niam thiab koj txiv os. Thaum hnov dheev li no ua rau Nrog Swm Feej poob siab nthav thiaj txawm nug tias, Yog muaj teeb meem dab tsi, yog ua li cas rau kuv niam thiab kuv txiv lawm? Lawv sawv daws thiaj txawm teb zom pes zaws tias, Tsis paub li, nyob rau nag hmo ua cas cia muaj ib pab neeg phem tuaj muab koj tus muam thiab koj txiv nkawd txhom mus lawm. Lawv hais rau koj niam tias yog koj niam xav pab kom tau nkawd no kom koj niam mus ntsib lawv rau puag tim roob no. Peb txhua tus twb tias peb yuav nrog koj niam mus thiab tiam sis koj niam tsis kam, yog li koj niam thiaj tau raws koj tus muam thiab koj txiv nkawd mus rau puag tim roob lawm. Koj twb los lawm ces tsuag tsuag cia li pab koj niam tam sim no. Thaum no ua rau Nrog Swm Feej lub siab kub lug, nws thiaj txawm muab txhua tsav txhua yam tso pov tseg, ces sa lam tuaj mus rau puag tim roob lawm lauj. Lub sij hawm ntawd Paj Tag Saj los kuj khiav sa lam caum Nrog Swm Feej tuaj mus lawm thiab. Ua cas Nrog Swm Feej tseem khiav sa lam tuaj txog ntua rau ntawm ib lub kwj ha xwb, ntsia kiag rau pem hauv ntej os, pom Nrog Swm Feej txiv pw tib pob ntshav liab pes vog rau plawv kev. Thaum pom dheev li no rau Nrog Swm Feej os mob siab tshaj plaws, nws thiaj txawm khiav sa lam ceev ceev mus qawm li nws txiv thiab tias, Txiv, txiv, ua li cas rau koj lawm, yog leej twg ua cas rau koj? Nrog Swm Feej txiv ces txoj sia yau lam zuj zus xwb. Nrog Swm Feej os thiaj txawm hu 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 tsa tsa tib tiag Nrog Swm Feej txiv, zoo li nws thiaj txawm hnov hnov. Nrog Swm Feej txiv os thiaj txawm ntsuj ntsuj ntsuj, ces los nws sab tes los tuav Nrog Swm Feej thiab tias, Me tub, tsuag tsuag, tsuag tsuag mus pab koj niam nkawd. Hais lo lus no xaus nkaus xwb Nrog Swm Feej txiv os txoj sia txawm cia li tu nrho lawm lauj. Rau Nrog Swm Feej os mob siab tshaj plaws, ib suab nrov nrov nrov, ua rau cheeb tsam ntawd ces ntxhe lawg xwb. Tiam sis txawm yuav mob siab npaum li cas los tseem tshuav nws niam thiab nws tus muam. Nrog Swm Feej os thiaj txawm muab nws txiv tso plhuav pw rau ntawd, ces sa lam mus rau puag tim roob. Thaum no nyob rau puag tim roob os, Nrog Swm Feej niam tab tom nrog ib pab neeg phem sib tawm tsam yam muaj ceem tshaj plaws. Tiam sis cov neeg phem no ces txuj ci siab li siab, ua rau Nrog Swm Feej niam ces yeej muab tsis mus li lauj. Tsis tas li xwb, Nrog Swm Feej tus muam Paj Nag los tseem nyob rau ntawm lawv xib teg lawm thiab, ua rau Nrog Swm Feej niam kuj siv tsis tag nws li txuj. Lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug muab nws rab ntaj twb nkaus rau Paj Nag lub caj dab thiab nthe nqho rau Nrog Swm Feej niam tias, Maiv Neeb, koj cia li nres tam sim no, yog tsis li ntawd koj tus ntxhais tuag kiag tam sim no ntag. Thaum no Maiv Neeb thiaj txawm nres heev, lawv sawv daws thiaj txawm muab ntaj coj los twb zom pes zaws rau Maiv Neeb lub caj dab. Maiv Neeb thiaj txawm hais tias, Txhua yam teeb meem no yog kuv xwb, kuv tus me ntxhais tsis muaj txim txhaum dab tsi, thov nej cia li tso nws mus. Lub sij hawm ntawd ib tug thiaj txawm teb ntua tias, Yog teeb meem dab tsi tiag peb thiaj yuav tso nws, vim tias nws twb yog tus kab uas coj los ntxias koj tus me tub nyob rau yav tom ntej no ne. Thaum no ua rau Nrog Swm Feej niam poob siab nthav, thiaj txawm nug tias, Nej cov ntawm nej yog leej twg tiag, nej ua tau npaum li no yog txhawm rau dab tsi? Thaum no ib tug thiaj txawm khoov ntshis los rau ntawm Nrog Swm Feej niam thiab hais tias, Koj xav paub kawg li puas yog, ces kuv mam li qhia koj los tau. Ua cas tus neeg phem ntawd txawm muab nws daim npaub ntaub npog ntsej muag hle hlo. Ua cas tus ntawm no tsis yog leej twg, tus ntawm no ces txawm yog Nkauj Iab uas yog niam huab tais dab ntxwg nyoog hlob tus ntxhais txib xwb lauj. Lub sij hawm ntawd Nkauj Iab thiaj txawm luag luag thiab hais tias, Zoo li cas xwb Maiv Neeb? koj niam ua ciaj ua tuag coj Yaj Swm Meej tus tub los nkaum tau ntev niaj ntau xyoo tag npaum li no, koj xav tsis txog li puas yog tias thaum kawg kuv tus tam no tseem tuaj nrhiav tau koj thiab? Maim Neeb paub kiag lawm lauj, Maim Neeb thiaj txawm hais tias, koj nug ntawm koj twb tsis yog Nkauj Iab los sav, ua li koj yog leej twg tiag? Lub sij hawm ntawd Nkauj Iab thiaj txawm luag luag thiab hais tias, yav ib ko nyuag ntawm koj ntse kawg thiab lav yom. Txawm li cas los koj yeej yuav tuag lawm, cia kuv mam li qhia rau koj los tau. Ua cas pom Nkauj Iab tig cev lees tib lwm dhau plaws xwb, Nkauj Iab txawm sim dhau plaws mus ua ib tug neeg tshiab uas yog nws lub cev tseeb tiag. Thaum Maim Neeb pom dheev li no, Maim Neeb thiaj txawm hais tias, koj tus ntawm koj yog? Ua cas Maim Neeb hais lo lus no tsis tau xaus xwb, Nkauj Iab twb nqa kiag nws rab ntaj los nkaug rau Maim Neeb hauv siab ua nws tshab plaws rau nram nrab qaum, ua rau Maim Neeb txhos caug ntua thiab hais tias, koj tus ntawm koj, koj ua tag npaum no yog koj xav tau dab tsi tiag? Lub sij hawm ntawd Nkauj Iab thiaj txawm luag luag thiab teb tias, koj xav paub ces kav tsij mus nug dab Ntxwg Nyoog nyob rau hauv ntuj tuag teb xwb. Thaum no Nkauj Iab thiaj txawm rho hlo nws rab ntaj tawm plaws los, ua rau ntshav ces ntws si. Tam sim ntawd Maim Neeb txawm cia li vau hlo mus rau hauv av lawm. Thaum Paj Nag pom dheev li no, ua rau Paj Nag ces tsa hlo suab quaj hu nws niam lub npe nrov nrov. Ua cas tib lub sij hawm ntawd xwb txawm pom muaj ib tug tub rog khiav sawv lam tuaj rau ntawm Nkauj Iab thiab hais tias, tsis tau lawm niam yawg loj, muaj neeg tuaj lawm. Nkauj Iab thiaj txawm hais tias, leej twg? Ib tug zoo li nraug Swm Feej tiam sis ib tug zoo li kuv tsis paub thiab, tiam sis ntxim li nws muaj txuj siab heev li. Yog li ces peb cia li mus tam sim no. Thaum no lawv sawv daws thiaj txawm khiav tawm plaws ntawm thaj chaw ntawd mus lawm. Tib pliag ntev loo xwb txawm pom nraug Swm Feej thiab Paj Tag Ntsa khiav sawv lam tuaj txog ntua rau ntawd. Ua cas pom nraug Swm Feej niam twb tib pob rau hauv av ntshav liab pes vog. Thaum no ua rau nraug Swm Feej lub siab ces mob tshaj plaws, khiav sawv lam mus qawm li nws niam thiab tias, niam, niam, ua li cas rau koj lawm? Thov txim, thov txim, ua kuv tuaj tau lig lawm, thov koj tsis txhob ua li cas na. Nraug Swm Feej niam txawm cev los nws sab tes thiab tias, me tub, me tub, kuv yog koj. Nraug Swm Feej txawm ncaws ncaws hau thiab tias, yog kuv kawg mas niam, ua siab ntev na, kuv mam li txeev khawv koob rau koj, koj yeej yuav tsis ua li cas. Lub sij hawm ntawd nraug Swm Feej thiaj txawm muab kiag nws rab ntaj coj los hlais kiag nws lub xib teg, thiab coj los npuab nkaus rau nws niam lub qhov txhab ntawm nws niam lub hauv siab, tab tom yuav txeev khawv koob xwb. Ua cas nraug Swm Feej niam thiaj txawm tuav kiag nraug Swm Feej sab tes thiab hais tias, me tub, tsis tas koj yuav txeev khawv koob kho rau kuv lawm, vim kuv paub tias kuv yuav tsis zoo lawm. Thaum no ua rau nraug Swm Feej ces quaj li quaj xwb. Tsis tau niam, li cas los kuv yeej yuav tsum pab kom tau koj xwb, tswj koj tus kheej kom tus tus. Nraug Swm Feej niam txawm co co hau thiab hais tias, tau lawm, niam yeej paub niam tus kheej kawg. Ua cas lub sij hawm ntawd txawm pom nraug Swm Feej niam thau hlo hauv nws lub plab tshuav los tau ib tug khoob khawm plaub hau zoo zoo nkauj nrog rau ib tsab ntawv muab tso kiag rau ntawm nraug Swm Feej sab tes thiab hais tias, me tub, nco ntsoov niam cov lus nawb. No lawm tod yog tsis muaj koj txiv lawm ces koj tsis txhob nyob rau hauv zos no lawm os mog. Koj nqa tsab ntawv thiab tus khoob khawm plaub hau no mus nrhiav koj txiv os mog. Thaum no nraug Swm Feej txawm quaj quaj thiab tsis kam li. Niam, neb twb yog kuv niam thiab kuv txiv xwb, yog li kuv yeej yuav tsis kam mus, kuv yuav nrog neb nyob, koj yuav tsum tsis ua li cas li. Nraug Swm Feej niam txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab hais tias, me tub, thov txim os, qhov tseeb tiag, wb tsis yog tus yug koj, wb tsuas yog tus khawm koj coj los tu xwb. Qhov tseeb tiag ces niam twb xav qhia qhov tseeb rau koj los ntau zaus lawm, tiam sis tsis tau muaj zoo lub sij hawm thiaj tsis tau qhia rau koj xwb. Thov koj zam txim rau niam thiab txiv thiab os mog. Nco ntsoov os, koj nqa tsab ntawv ntawm no mus rau pem sab hnub poob, yuav muaj ib lub taw tsua siab siab tag zog. Nyob rau hauv lub taw tsua hauv yuav muaj ib tug txwj laus laus laus, ces koj nug nws, nws mam li qhia txoj ncauj kab rau kev rau koj. Nco ntsoov nawb, koj niam lub npe hu ua Nkauj Zib, ho koj txiv lub npe ua Yaj Swm Meej, uas yog txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog kav nyob rau sab ntuj tsau os mog. Thaum no Nraug Xwm Feej txawm quaj quaj tsis pom qab yuav hais li cas li lawm. Nraug Xwm Feej niam thiaj txawm cev los nws sab tes tuaj so kiag Nraug Xwm Feej cov kua muag thiab hais tias, Thov txim os, niam los ua koj niam ib zaug xwb, niam twb pab tsis tau rau koj dab tsi li. Yog tias koj hlub niam tiag no, tom ntej no thov koj mus pab kom tau koj me muam ntxhais rov qab los nawb. Ua cas hais tag nrho li no xwb Nraug Xwm Feej niam txoj sia txawm cia li tu nrho lawm lauj. Lub sij hawm ntawd txawm Nraug Xwm Feej os yuav quaj yuav tiaj yuav hu npaum li cas los Nraug Xwm Feej niam os yeej tuag lawm tiag tiag tsis sawv rov qab los. Nraug Xwm Feej os txawm muab nws niam kub rhi los pos ruaj ruaj rau nws xub ntiag, ua ib suab nrov nrov rau saum ntuj yam uas muaj siab tshaj plaws. Paj Tag Ntsha kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Paj Tag Ntsha kuj txawm khoov tshis rau ntawm Nraug Xwm Feej thiab tias, Tij laug, niam twb tsis zoo lawm, koj tsis txhob quaj quaj, txawm koj quaj los ntshe niam yuav tsis sawv rov qab los lawm, ua ib siab los. Nraug Xwm Feej os txawm quaj quaj tag zog li lawm xwb. Ib pliag zoj tej niam txiv laj mej pej xeem nyob rau tom Nraug Xwm Feej lawv lub zos kuj tuaj txog rau ntawd. Tsam no lawv txhua tus los kuj tsis pom qab yuav hais li cas, lawv sawv daws thiaj txawm sib pab muab Nraug Xwm Feej niam thiab txiv lub cev coj rov qab los rau puag tom zos coj los ua dab ua qhua, thiab coj mus zais rau puag tim roob lawm lauj. Nraug Xwm Feej ces nws tu tu siab, nws rau rau txim rau nws tus kheej tag zog. Nraug Xwm Feej ces tsuas niaj hnub mus zov thiab mus ntoj mus thuv nws niam thiab nws txiv lub ntxa tag zog li xwb. Thaum Paj Tag Ntsha pom li no ua rau Paj Tag Ntsha hlub hlub thiab txhawj txhawj txog Nraug Xwm Feej tshaj plaws. Paj Tag Ntsha thiaj txawm mus zaum ntua rau ntawm Nraug Xwm Feej ib sab, rub rhe Nraug Xwm Feej coj los puag rau xub ntiag thiab hais tias, Tij laug, txhob quaj lawm, ib tug neeg tuag lawm ces txawm koj yuav quaj thiab yuav rau txim rau koj tus kheej npaum li cas los sij hawm yeej tig tsis tau rov qab, niam thiab txiv nkawd yeej sawv tsis tau rov qab los lawm. Yog li koj yuav tsum tswj koj tus kheej khov khov kho, koj yuav tsum nco ntsoov tias tseem tshuav koj tus muam ntxawm tseem tos ntsoov koj yuav mus pab nws. Thiab ib qho ntxiv, yog tias nkawd pom koj quaj li no, kuv ntseeg tau tias nkawd yeej yuav lub siab los yeej yuav tsis kaj li thiab. Ua ib siab mog, txhob quaj lawm. Thaum Paj Tag Ntsha ntxias ntxias li no, Nraug Xwm Feej lub siab thiaj mam li kaj zog. Nraug Xwm Feej thiaj mam li nrog Paj Tag Ntsha nkawd ob leeg rov qab los mus rau puag tim zos lawm lauj. Thaum no tej niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv Nraug Xwm Feej lawv lub zos thiaj txawm mus rau Nraug Xwm Feej tias, Ua li tom ntej no ne Nraug Xwm Feej yuav ua dab tsi txuas ntxiv xwb? Nraug Xwm Feej thiaj txawm hais tias, ua ntej thaum Nraug Xwm Feej niam yuav tuag, Nraug Xwm Feej niam tau hais tseg rau Nraug Xwm Feej tias kom Nraug Xwm Feej mus nrhiav Nraug Xwm Feej txiv. Yog li Nraug Xwm Feej yuav mus nrhiav seb puas tau Nraug Xwm Feej txiv rau tom qab ntawd mam li rov qab mus pab kom tau nws tus muam rov qab los no. Lawv sawv daws thiaj txawm hais tias, Me tub, yog koj mus lawm tshuav peb xwb peb yuav ua cas nyob? Vim tias qhov peb los nrog nej nyob li no vim yog peb raws koj niam thiab koj txiv nkawd xwb, tsam no tsis muaj nkawd lawm, es peb yuav ua li cas? Yog koj mus qhov twg no thov koj coj peb nrog koj mus thiab lauj. Nraug Xwm Feej txawm hais tias, Txhua yam teeb meem no yog Nraug Xwm Feej niam thiab txiv lawv tej teeb meem xwb, tej niam txiv laj mej pej xeem tsis muaj tuam tshuam dab tsi rau hauv, tej zaum cov neeg phem ntawd yuav tsis ua li cas rau lawv thiab. Tiam sis lawv kuj tsis kam li. Thaum kawg kev li no lawm Nraug Xwm Feej thiaj txawm hais tias, Cia ua li no, cia kuv mam li coj nej mus nyob kom muaj chaw rau, yuav mus los kuv mam li mus. Thaum no lawv sawv daws thiaj txawm los npaj lawv cov khoom. Nraug Xwm Feej thiaj txawm coj cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv Nraug Xwm Feej lawv lub zos coj mus nrhiav tau ib lub zos uas yog ib lub zos tshiab rau lawv nyob. Nyob ib ncig tsis deb tsis ze rau ntawm lub zos no kuj muaj tej niam txiv laj mej pej xeem nyob ib ncig ntawd thiab. Thaum no ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem kuj nyob kaj siab lug tsis muaj kev txhawj xeeb dab tsi lawm. Thaum txhua yam twb tiav tag li no lawm, Nraug Xwm Feej thiaj txawm los tu nws li khoom thiab tawm hauv lub zos no tuaj mus lawm lauj. Ua cas lub sij hawm thaum Nraug Xwm Feej tuaj txog rau puag tim ntug zos xwb, Ua cas txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj loj siab ntshua, cov plaub hau ntev ntev rau puag nram duav. Txawm nws txhawb txhwb twg khuam rawv ib pob khoom zoo yam li nws yuav mus kev deb thiab. Nrog Xwm Feej pom dheev tus ntxhais hluas nkauj no xwb, txawm tias nrog Xwm Feej tsis pom nws lub ntsej muag los nrog Xwm Feej ntsia nws lub cev xwb ces nrog Xwm Feej yeej paub tias tus ntawm no yog leej twg lawm. Lub sij hawm ntawd nrog Xwm Feej thiaj txawm tsa suab hu tus ntxhais hluas nkauj ntawd tias, Maum ntxawm Paj Taw Ntsha, puas yog koj na? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj txawm tig kiag nws lub ntsej muag los, ua cas yog Paj Taw Ntsha tiag. Nrog Xwm Feej thiaj txawm ncaj nraim mus rau ntawm Paj Taw Ntsha. Paj Taw Ntsha thiaj txawm hu ntsej muag luag ntxhi tias, Tij laug, koj twb tuaj lawm los? Nrog Xwm Feej txawm nco nco hau thiab hais tias, Kuv tuaj lawm mas, ua cas koj npaj ib pob khoom li koj, yog koj yuav mus dab tsi thiab? Paj Taw Ntsha thiaj txawm txav zog los rau ntawm Nrog Xwm Feej thiab hais tias, Tij laug, kuv tuaj ntawm no thiab kuv tos koj es kuv yuav nrog koj mus xwb. Nrog Xwm Feej thiaj txawm hais tias, Tsis tau maum ntxawm, txoj hau kev kuv yuav mus tom ntej no tsis yog mus ua si, nws muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam heev li. Yog li kuv yuav coj koj nrog kuv mus tsis tau, koj kav tsij nrog lawv nyob twj ywm rau hauv lub zos no. Yog kuv nyob muaj chaw lawm kuv mam li rov qab los tos koj nawb. Paj Taw Ntsha thiaj txawm ua lub ntsej muag ntsoov ntso thiab hais tias, Tiam sis mas tij laug. Nrog Xwm Feej txawm hais tias, Tsis muaj tab sis li, koj cia li ua kuv hais xwb nawb. Nrog Xwm Feej txawm hla hlo ntawm Paj Taw Ntsha mus lawm lauj. Paj Taw Ntsha thiaj txawm ntsia kiag Nrog Xwm Feej, ua cas Nrog Xwm Feej txawm mus deb zuj zus lawm tiag. Paj Taw Ntsha thiaj txawm hais tias, Tij laug, koj txawm yuav muab kuv tso tseg tiag tiag li los? Ua cas koj lub siab yuav phem ua luaj, koj txawm tsis coj kuv mus nrog koj mus tiag tiag li los? Ua cas Nrog Xwm Feej ces tsuas mus deb zuj zus lawm xwb. Paj Taw Ntsha txawm cia li zaum ntua rau thaj chaw ntawd quaj quaj tag zog lawm xwb. Nrog Xwm Feej txawm mus loo ob peb ruam rau puag pem ub. Ua cas nws txawm xav zoj tias, Ab, ua cas kuv cia li muab maum ntxawm Paj Taw Ntsha tso tseg li no? Nws twb tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze li. Yog kuv mus lawm ib tsam nws tsis paub nyob. Thaum Nrog Xwm Feej xav li no, Nrog Xwm Feej thiaj mam li tig loo rov qab los. Ua cas pom Paj Taw Ntsha txawm cia li khooj ywb rau thaj chaw ntawd quaj quaj tag zog lawm xwb. Nrog Xwm Feej thiaj txawm rov qab los thiab tias, Maum ntxawm, ua cas rau koj na? Paj Taw Ntsha hnov dheev li no, Paj Taw Ntsha thiaj txawm sawv tsees los qawm lias Nrog Xwm Feej lub duav thiab hais tias, Tij laug, tij laug, kuv thov koj thiab os, thov koj coj kuv nrog koj mus thiab, vim tias kuv lub neej no tsuas tshuav koj lawm xwb. Yog koj muab kuv tso tseg li no kuv tsis paub nyob li os tij laug, kuv thov koj thiab. Nrog Xwm Feej thiaj txawm cev los nws sab tes los pw ntsis Paj Taw Ntsha cov plaub hau thiab hais tias, Txhob quaj, txhob quaj, twb yog tim tij laug tsis zoo xwb, tij laug tsis txawj xav es tij laug thiaj hais tau li ko rau koj lawm xwb. Txhob quaj, ntsia kiag es tij laug mam cia koj nrog tij laug mus nawb. Thaum no Paj Taw Ntsha thiaj txawm mam li zoo siab hlo thiab tias, Tiag tiag li los koj tsis dag kuv puas yog? Nrog Xwm Feej thiaj txawm teb tias, Tiag tiag li mas, tij laug twb ib txwm tsis tau dag koj li ne. Txhob quaj lawm nawb, yog koj tseem quaj thiab ces tij laug tsis coj koj mus lawm hos. Thaum no Paj Taw Ntsha thiaj txawm muab nws sab tes coj los so tsuag tsuag nws cov kua muag thiab hais tias, Ua li ntawd kuv mam tsis quaj lawm os tij laug, koj coj kuv nrog koj mus thiab. Nrog Xwm Feej thiaj txawm luag luag thiab hais tias, Koj mas ua cas yuav ruam luaj li tiag? Nrog Xwm Feej thiaj txawm cev los nws sab tes thiab hais tias, Los ces koj sab tes los rau kuv tuav es wb mus los ib tsam rau wb ntug. Paj Taw Ntsha txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi cev los nws sab tes mus tuav kiag Nrog Xwm Feej sab tes. Ces ob leeg thiaj txawm taug kev tawm ntawm thaj chaw ntawd mus lawm lauj. Nkawd ob leeg txawm muab txoj ncauj ke hla hav zoov hav tsuag, hla roob hla hav, hla pob zeb pob tsuas, tuaj mus zuj zus rau sab hnub poob. Muaj tej thaum nkawd ob leeg tuaj txog rau tej thaj chaw phem phem dab dab tuaj. Paj Taw Ntsha nws yog ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog thaj tsam li 14 yuav mus rau 15 lub xyoo ntawd xwb ces ua rau Paj Taw Ntsha kuj tes mus tsis taus li. Nrog Xwm Feej kuj tau es Paj Taw Ntsha nkawd ob leeg maj mam mus zuj zus rau sab hnub poob lawm lauj. Thaum no nyob rau pem Nrog Xwm Feej nkawd hauv ntej muaj ib lub nroog loj loj tag zog. Lub nroog ntawm no hu ua lub nroog Tiaj Nra no. Tus txiv huab tais kav nyob rau hauv lub nroog no, nws lub npe hu ua Tswb Meej no. Lub sij hawm ntawd Tswb Meej thiab nws tus poj niam nkawd twb sib yuav los tau 20 tawm lub xyoo. Nkawd ob leeg kuj tau muaj peb tus ntxhais tiam sis ua cas tsis muaj ib tug tub li os. Thaum no ua rau nkawd ob leeg os tu tu siab tas zog. Tswb Meej tus poj niam twb hais rau Tswb Meej ntau zaus tias kom Tswb Meej mus yuav ib tug niam yau los yog seb puas tau ib tug tub rau Tswb Meej. Tiam sis Tswb Meej los kuj hlub hlub nws tus poj niam tas zog li thiab, Tswb Meej kuj tsis kam mus yuav ib tug niam yau li thiab lauj. Lub sij hawm ntawd Tswb Meej os kuj muaj ib tug phooj ywg nws lub npe hu ua Yaj Tsim no, uas yog ib tug tswv nroog kav nyob rau lub nroog npe, tiam sis nyob qab tswj hwm ntawm Tswb Meej xwb. Nyob rau xyoo no nkawd ob leeg os, nkawd ib khub niam txiv uas yog Yaj Tsim nkawd ib khub niam txiv txawm los yug tau ib khub me nyuam ntxaib puav leej yog ob tug tub dawb mos nyoos ntxim ntxim hlub tag zog. Yog li nkawd thiaj txawm muab nkawd tus tub hlob tis lub npe hu ua Nuj Txeeg, ho muab tus tub yau tis lub npe hu ua Nuj Ntxiag no. Ua cas lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, lub sij hawm thaum Nuj Txeeg thiab Nuj Ntxiag nkawd muaj hnub nyoog thaj tsam li 4 mus rau 5 lub xyoo ntawd, Nuj Txeeg ces cia li muaj muaj mob tag zog, kho npaum li cas los Nuj Txeeg ces ib hnub tsuas mob sab lawm zuj zus xwb. Thaum no lawv sawv daws twb ua neeb ua yaig kawg kev kiag los Nuj Txeeg ces nws tus mob yeej tsis zoo li lauj. Thaum no lawv sawv daws tsis pom qab ua li cas, Yaj Tsim os thiaj txawm mus hu tau ib tug poj saub tuaj saib. Tus poj saub ntawd thiaj txawm hais rau Yaj Tsim nkawd ob niam txiv tias, Ob tug me nyuam, raws li kuv saib hauv no mas neb ob tug me nyuam no txim li tiam tag dhau los nkawd muaj txoj kev cog lus dab tsi ruaj khov cia lawm. Yog li tiam no yog neb cia nkawd nyob ua ke li no mas ntshe tom ntej no ib tug yeej yuav tsis zoo mus xwb lauj. Thaum nkawd ob leeg hnov dheev li no ua rau nkawd ob leeg poob siab nthav. Lub sij hawm ntawd Yaj Tsim nkawd ob niam txiv os thiaj txawm nug rau tus poj saub ntawd hais tias, Poj saub, yog muaj tseeb tiag li koj hais yuav ua li cas thiaj li yuav pab tau wb tug me tub? Tus poj saub ntawd thiaj txawm suav tuag ntiv tes thiab hais tias, Yuav kom pab tau ces kawg nej muab nkawd ob leeg sib cais, uas yog coj ib tug me tub yau mus rau leej twg tu los yog mus nrog leej twg nyob ua lawv me tub me nyuam li no seb tom ntej no nkawd ob leeg ho puas yuav dim lawm xwb no. Thaum no Yaj Tsim nkawd ob niam txiv os nyuaj nyuaj siab tag zog, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm lauj. Thaum Tswb Meej nkawd ob niam txiv hnov li no, nkawd ob leeg thiaj txawm ncaj nraim tuaj nrog Yaj Tsim nkawd ob niam txiv ua zoo sib tham. Tam no tsis muaj lwm txoj hau kev lawm ces Yaj Tsim nkawd thiaj txawm txiav txim siab muab nkawd tus me tub yau uas yog Nuj Ntxiag rau Tswb Meej nkawd ob niam txiv coj mus tu hu plig ua nkawd me tub me nyuam txij li thaum ntawd los lawm lauj. Ua ntawd lawm tod nkawd ob leeg os kuj hlob mos nyuab nyoos tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi. Muaj qee lub sij hawm Tswb Meej nkawd ob niam txiv kuj coj Nuj Ntxiag tuaj mus nrog Nuj Txeeg nyob, nrog Nuj Txeeg ua kwv ua tij nyob rau pag tom Nuj Txeeg lawv lub nroog. Nkawd ob me kwv tij os, txawm lawv yuav muab nkawd sib nrug li no lawm los nkawd ob leeg yeej tseem sib sib ncaj thiab sib sib nco tas zog. Muaj tej thaum ces Nuj Txeeg yeej nyiam kev mus nrog Nuj Ntxiag nyob rau pag tom vaj loog huab tais. Lawv ob tug niam ob tug txiv los kuj tsis txwv nkawd ob me kwv tij li thiab. Sij hawm dhau ceev mus sai tshaj plaws. Thaum no nkawd ob leeg twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 10 mus rau 11 lub xyoo ntawd lawm. Nkawd ob me kwv tij ces ob lub ntsej muag ces zoo zoo yuav luag sib xws zoo zoo nraug tag zog. Yog koj tsis ua zoo saib ces yeej tsis paub tias nkawd ob leeg nyias muaj nyias li. Ua cas nyob tsis ntev ntawd xwb txawm muaj ib khub niam txiv os coj tau ib tug me ntxhais los nrog lawv nyob rau hauv lawv lub nroog uas yog Nuj Txeeg lawv lub nroog hauv no lauj. Tus me ntxhais ntawm no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 7 mus rau 8 lub xyoo, nws lub npe hu ua Nkauj Kub Ntsa no. Nkauj Kub Ntsa lawv caj ces os yog ib caj ces txawj txawj muab tshuaj tag zog. Yog li Nkauj Kub Ntsa lawv thiaj txawm los rau hauv lub nroog no, lawv thiaj txawm los qhib tau ib lub tsev uas yog lub tsev kho mob. Paj Kub ntsia nws lub neej ces tsuas yog niaj hnub mus nrhiav tshuaj rau pem tej roob zeb roob tsuas, tej hav zoov hav tsuag xwb. Nws hnub nyoog me me thaj tsam li xya yim lub xyoo ntawd xwb los nws yuav tsum tau mus li, vim tias Nkauj Kub Ntsa niam ces twb tuag tso Nkauj Kub Ntsa tseg. Thaum Nkauj Kub Ntsa tseem me me, muaj hnub nyoog thaj tsam li 3 mus rau 4 lub xyoo ntawd lawm. Tus tam sim no ces yog Nkauj Kub Ntsa tus niam yau xwb lauj. Nkauj Kub Ntsa tus niam yau ces yeej tsis hlub Nkauj Kub Ntsa li. Niaj hnub muab Nkauj Kub Ntsa yos ua qhev mus nrhiav tshuaj rau ub rau no xwb. Muaj muaj ib zaug Nkauj Kub Ntsa txawm mus nws tus kheej ua cas zoo li nws mob mob taub hau tas zog. Hnub ntawd Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm hais tias mob mob nws taub hau li ces nws tsis mus yos tshuaj lawm no. Tiam sis Nkauj Kub Ntsa niam ces yeej tsis tseev li, tseev kom Nkauj Kub Ntsa kav tsij mus yos xwb. Thaum no Nkauj Kub Ntsa ua tsis tau li cas, Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm tuaj mus yos tshuaj rau pem hav zoov. Ua cas thaum nws rov qab los txog ib tog kev xwb, Nkauj Kub Ntsa txawm li cia li tsaus muag ntog rau hauv plawv kev lawm. Ua cas twb ntev loo Nkauj Kub Ntsa txawm hnov ib lub suab me nyuam tub hu hu Nkauj Kub Ntsa tias, Tub Muam, Tub Muam, ua cas rau koj lawm, koj puas hnov kuv? Tub Muam, ua li cas rau koj lawm na? Thaum no Nkauj Kub Ntsa thiaj mam li hnov los, tsuas mus los saib ua cas muaj ib tug me nyuam tub hnub nyoog thaj tsam li 11 mus rau 12 lub xyoo, zoo zoo nraug tas zog sawv nyob rau ntawm Nkauj Kub Ntsa hauv ntej. Thiab nws thiaj txawm hais tias, Ua li cas rau koj lawm, cas koj ho yuav tuaj pw rau ntawm no? Nws thiaj txawm muab Nkauj Kub Ntsa sawv tsees los zaum thiab hais tias, Zoo li cas xwb, ua li cas rau koj lawm? Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm hais tias, Mob, mob kuv taub hau heev li os. Tus me nyuam tub ntawd thiaj txawm tias, Los, yog li koj mus puas tau tsev lawm? Yog koj mus tsis tau lawm no ces los kuv ev koj wb mam li mus. Thaum ntawd tus me nyuam tub ntawd thiaj txawm cug loo nraub qaum thiab muab Nkauj Kub Ntsa ev coj los rau pem tom nroog lawm lauj. Thaum nkawd ob leeg los txog rau pem tim tus nroog, Nkauj Kub Ntsa txawm tsis kam mus rau tom tsev, vim nws paub hais tias nws mus txog rau tod ces ntshe nws niam yau yuav muab nws ntaus xwb. Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm hais rau tus me nyuam tub ntawd hais tias, Kwv tij laug, koj muab kuv tso rau ntawm no xwb os, cia ib pliag kom kuv zoo zog tso kuv mam li mus. Tus me nyuam tub ntawd thiaj txawm hais tias, Tiam sis mas tam sim no koj mob hnyav heev li, yog tsis mus rau tom tsev es yuav mus nrhiav tshuaj qhov twg rau koj no? Nkauj Kub Ntsa txawm hais tias, Puas chawj os, cia kuv so ib pliag xwb tej zaum yuav zoo lawm thiab. Thaum Nkauj Kub Ntsa hais li no, tus me nyuam tub ntawd kuj ua tsis tau li cas, nws thiaj txawm muab Nkauj Kub Ntsa tso ib kiag rau ntawm lub hauv paus ntoo, thiab nws thiaj txawm thau kiag hauv nws lub plab tshau los tau ib lub tshuaj, thiab tias, Nav, noj lub tshuaj no rau seb koj puas zoo me ntsis os. Tus me nyuam ntxhais Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm txais nkaus lub tshuaj ntawd coj mus noj. Twb ntev loo Nkauj Kub Ntsa mloog nws tus kheej zoo li nws lub taub hau kuj tsis tshua mob pes tsawg lawm. Tus me nyuam tub ntawd thiaj txawm hais tias, Zoo li cas xwb, koj mloog koj tus kheej puas kheeb zog thiab? Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm nco nco hau thiab hais tias, Zoo li kuj tsis tshua mob lawm. Tus me nyuam tub ntawd kuj rov qab hais tias, Tej tsam no koj tsheej plab heev lawm pob. Los koj nyob rau ntawm no tos kuv es kuv mam li mus nrhiav dab tsi tuaj rau koj noj na. Me nyuam tub ntawd hais tag nrho li ntawd xwb nws txawm khiav ceev ceev mus rau pem tom nroog uas yog tom cov khiab cov khw uas lawv muag zaub muag mov lawm lauj. Nkauj Kub Ntsa twb tos ntev loo ua cas tsis pom tus me nyuam tub ntawd rov qab tuaj li. Nkauj Kub Ntsa ces tshaib tshaib plab nws txawm khooj ywb, muab nws lub taub hau khooj rau hauv nws lub poj hauv caug. Ua cas tib lub sij hawm ntawd txawm pom hnov kiag lub suab tias, Tus muam, zoo li koj tshaib plab heev lawm sub, nav, muab lub ncuav qab zib no rau koj noj. Nkauj Kub Ntsa hnov dheev li no nws mam li tig kiag los saib, ua cas rov yog tus tub hluas pas tas xwb. Nws thiaj txawm hais tias, Ua cas koj mus ntev luaj na, koj puas paub tias kuv tos koj ntev npaum li cas lawm no? Tus tub hluas ntawd thiaj txawm zaum ntua rau ntawm ib sab thiab tias, Ua cas koj ho tos kuv mas? Kuv hais tsis tau koj los as, koj twb hais tias kom kuv nyob no tos koj no ne. Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm txais kiag tus me nyuam tub ntawd lub ncuav coj mus noj tsuag tsuag tag, zoo li nws tus kheej muaj zog zog. Nws thiaj txawm hais tias, Tus tij laug, ua tsaug qhov koj tau pab kuv nawb, ua li kuv xav paub koj lub npe, koj qhia puas tau rau kuv thiab os? Tus me nyuam tub ntawd thiaj txawm qhia tias, Ob, kuv lub npe hu ua Nuj Txeeg no. Los, ces ua koj tsaug nawb Nuj Txeeg, yog hnub no tsis muaj koj pab kuv, ces ntshe kuv twb tuag lawm. Nuj Txeeg os thiaj txawm luag luag thiab tias, Ab, nyob nyuag ntawd xwb tsis tau ua tsaug li mas. Tus muam, ua li koj lub npe hu li cas ua cas kuv ho tsis tau paub koj dua li? Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm teb rau Nuj Txeeg tias, Ob, kuv lub npe hu ua Nkauj Kub Ntsa no. Twb yog kuv txiv thiab kuv niam peb nyuam qhuav tsiv los nyob rau hauv nej lub nroog no tsis ntev no xwb, yog li koj thiaj tsis tau pom kuv xwb os. Los, yog li ces kuv nrog koj mus saib nej lub tsev yom. Nkauj Kub Ntsa thiaj txawm luag ntxhi thiab tias, Mus tau kawg los mas. Thaum no nkawd ob leeg thiaj sawv tsees thiab ncaj nraim mus rau tom Nkauj Kub Ntsa lawv lub tsev lawm lauj. Ua cas lub sij hawm thaum Nkauj Kub Ci thiab Nuj Txeeg nkawd mus dhau plaws xwb, txawm pom tawm plaws tom ib tsob pos ntoo los yog ib tug me nyuam tub hnub nyoog thaj tsam li 11 mus rau 12 lub xyoo. Tus me nyuam tub no nws lub ntsej muag zoo tsis txawv li Nuj Txeeg lub li thiab. Yog nws sab tes os tuav rawv ib pob mov qhwv rau hauv ib daim nplooj tsawb. Tus ntawm no tsis yog leej twg, tus ntawm no ces txawm yog Nuj Ntxiag xwb. Qhov tseeb tiag tus pab Nkauj Kub Ci tsis yog Nuj Txeeg tiam sis nws yog Nuj Ntxiag. Tiam sis nkawd ob me kwv tij lub sij hawm no nkawd zoo sib thooj nkaus, yog li thiaj ua li ua rau Nkauj Kub Ci tsis paub tias tus pab nws yog Nuj Ntxiag no lauj. Lub sij hawm ntawd txawm pom muaj ob tug me nyuam tub hnub nyoog ntxim li loj zog Nuj Ntxiag khiav sa las tuaj txog rau ntawm Nuj Ntxiag thiab hais tias, Tus huab tais, koj nyob ntawm no xwb los sav, koj paub tias wb hnia koj nyuaj heev li. Nuj Ntxiag thiaj txawm hais tias, Kuv tsis ua li cas, mus peb rov qab mus ib tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd tos tos peb lawm thiab. Thaum no nkawd ob leeg os thiaj txawm nrog Nuj Ntxiag lawv peb leeg thiaj txawm rov qab mus rau pem Yaj Tsim lawv lub tsev uas yog tus tswv nroog nyob rau hauv lub nroog no lub tsev lawm. Nkauj Kab Yeeb txoj kev hlub 3000 xyoo ntu plaub, kuv tsuas muab tham coj los xaus tseg li no xwb. Lwm lub sij hawm kuv mam li muab ntu tsib coj los tham rau peb mloog ua ke mus ntxiv. Yog li thov caw txhua tus nrog kuv soj qab mus seb tom ntej no txoj kev hlub ntawm lawv peb leeg ho yuav pib thiab mus xaus li cas. Thaum kawg ne, Nkauj Kub Ci ho puas yuav paub qhov tseeb thiab ho yuav mus cuam tshuam li cas txog rau ntawm Nrog Swm Feej thiab Paj Tawg Ntsha lawv. Thaum kawg no, yog koj yog ib tug nyiam txog kuv dab neeg thiab no los txhob hnov qab pab like thiab pab share rau kuv, tshwj xeeb tshaj ntawd pab xa mus rau koj cov phooj ywg tau nrog mloog ua ke. Yog li peb mam li sib ntsib nyob rau lwm ntu lwm zaj os, ua tsaug ntau.